Kuki National Assembly Karbi Anglong aro ahin pen kedamtang Thangthang 27 arni Joseph Rengma NSCM kilonser kaningje alamvoi kepangdakpon. Karbi Anglong aro Kuki National Assembly amaiphu Tongthang Tauthang ahin pen Thangthang niphai 27 arni NSCN IM kilonser Joseph Rengma kaningjepon alam aputhak puthot lamvoi kepangdakpon. Kedamtang Thangthang niphai 27 arni kilonser NSCM IM Joseph Rengma ahin pen kepangdakpon Karbi Anglong alongri arlo soluk sodak amonsam kejapu ke ahok alam kali pusi Kuki National Assembly Karbi Anglong aro amaiphu Tongthang Tauthang ahin pen pangdakpon. Karbi Anglong arlo ke soluk sodak amonsam le kejapon kalisi ladak ke inglong khei so angbong kachinghon kacherap lapen khei kapaprangdun atemonsi japonbom lapen non kecharibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphanta labangso ingsamjin amonsam kepajapon thek apot choro reta un-e puta puthot than pachini. News Desk Report, 365 News India.